Kui te küsite, kus ma tulen, vastus teatrist. Etendus oli vägev. Ainuke asi, et neid naermaja vaid kohti oleks võinud vähem olla, sest et ma ei ole veel sukeldumiskursustega nii kaugele jõudnud, et oskaks vee all maski sees naerda. Mask oli vett täis kõik saaks, sest et nägu oli ka kogu aeg naerul ja vett oli palju maski sees, aga muidu oli ikka väga lõbus. Teatris oli palav või milles asi? Teatris oli väga palav ja väga lõbus. Mulle meeldis kõige rohkem see kakluse osa. Väga muljetavalda. Näitlejad olid väga professionaalsed. Mis tunne oli siis, te vee all teatrit vaarata? Vaikne. Oli? Endal ei olnud? Aga kunas naerda oli? No, naerda peab oskama, siis ei näge. Enda mulle on alati tore vaadata. Esialgu tundus, et asja on mäng, aga siis kui ma nägin seda suurt tiimi siin selja taga ja tohutut organiseerimist ja tohutut rahvamassi, siis ma sain aru, et ikka väga tõsise asjaga on tegemist. Teatris käidud nii kui juhti. Siukest kino pole vahene näinud.